Yesu ashimwe. Dusangire amajambo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko, igice cya 12, umurongo w'7. Haravuga ngo: "Maze abo barimyi baravugana bati: 'Urya niwe samuragwa, nimuze tumwice, umwandu uzoba uwacu.'" Dusangire ijambo rivuga kuri samuragwa. Yesu ari mu isi yari Imana 100%, akaba umuntu 100%. Ni ukuvuga ngo yaramenyera ibyo abantu biyumviriye bataravuga, abantu bavuze agatahura n'icyo bashatse kuvuga icyo ari cyo. Akenshi rero abafarisayo n'abanyabwenge b'ibyanditswe baraza kuri we bakamugezesha ibibazo bigoye mu ntumbero yo kugira ngo bamushyire hasi, kuko yavuga ko ari umwami, kuko yavuga ko ari Imana, kugira ngo nibyamunanira kwishyura abamukurikira bamugaye, ntibongere kumukurikira. Ahandi naho babimugezesha mu ntumbero yo kugira ngo bumve icyo arimwo n'ibyo biyumvira muri bo. Yesu yabibonera kure, yaratahura ibyo bariko bariyumvira. Nicyo gituma rero akenshi Yesu yakunda kubabwirira mu migani, akababwira acishije mu migani, ariko ari bashaka kuvuga neza. Dusomye aya majambo yo muri Mariko igice cya 12 kuva ku murongo wa mbere, yabaciriye uyu mugani uvuga ku muntu yari afise umurima w'umuzabibu, hanyuma wimbamwo ikinogo, hanyuma acaja mu mahanga, awusigaranya abarimyi biwe. Haheze iminsi atuma abakozi biwe kurondera umwimbu wavuyemwo. Abo bakozi bashikiriye abarimyi, babagirira nabi, barabakubita, abandi barabica, uko bagiye barakurikirana. Hanyuma arivuganya ngo: "Reka ndungike umwana wanje w'ikinege nkunda, ngira bazomusonera." Ariko bamubonye akiri kure baravugana bati: "Uriya niwe samuragwa, reka tumwice, hanyuma tuzogabure umwandu." Mbega uyu n'umurima w'umuzabibu ninde? Ni Imana. Uyu murima w'uruzabibu ni Isirayeli. Aba barimyi ni abanyedini, aribo bafarisayo n'abanyabwenge b'ivyanditswe. Aba bakozi n'abavugishwa n'abakozi b'Imana b'ukuri. Hanyuma umwana wiwe akunda cyane niwe Yesu Kristo yagomba kuzobatumako, ari we samuragwa. Yariko avuga kuri abo bafarisayo nyene, ukuntu Isirayeli nk'abana Imana ikunda yabashize hagati y'abafarisayo n'abanyabwenge b'ivyanditswe ngo babigishe, ngo babafate neza, ariko ntavyo bakoze. Mu nyuma aratuma abavugishwa, atuma abakozi b'Imana, ariko nabo barabica. Murabizi ukuntu intumwa zapfuye urupfu rubi, abavugishwa ukuntu bishwe urupfu rubi. Mu nyuma aribwira ati: "Reka nzotuma umwana wanje Yesu Kristo nkunda cyane, wengera bazomusonera." Ahubwo nibo bamugurishije, nibo bamufashe, baramukubita, baramuvuma, bamwambika ubusa, baramwica, mbere no guhambwa arahambwa. Ariko Imana ishimwe, umunsi ugira gatatu yarazutse mu bapfuye. Ubu Yesu wacu ni muzima. Ndabibutsa yuko Yesu ari we samuragwa. Abamwizeye bose yaciye abaha ububasha bwo gucika abana b'Imana. Nubwo abo bafarisayo n'abanyabwenge b'ibyanditswe batamwizeye, ariko hariho abamwizeye. Aba rero bamwizeye nibo baraganwa nawe, kuko Yesu niwe samuragwa wacu. Kandi ibuye abubatsi bagaye niryo ryahindutse irigumye imfuruka. Uyu munsi kuba dufise Yesu Kristo n'inyigisho ziwe niryo ishengero ryubatseko. Nuko rero tumwizere, tuba baraganwa na Kristo. Imana ibahezagire.